بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, дибирас хӀукму гьабун хадусан, жодоца нугӀлъи гьабурал чагӀи, гьасда тӀад гьагъав чиясе боцӀи кьезе бугин абун гьагъал нугӀзал руссанани, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гӀолин абун, кӀиго жиндасан нугӀлъи баччулев чи вугонани, жинца нугӀлъи баччулев чиги кӀиго вугонанани. Гьединго нехеца цӀалана, гъол нугӀзал жал руссананани, жодоца гьабураб нугӀлъиялдаса дибирас хӀукму гьабилалда цебе, цинги дибирас хӀукму гьаби гъоз гьабураб нугӀлъиялдалъун нахъе чӀвалин абун, яги дибирас хӀукму гьабун хадусан гъол нугӀзал руссанани, жодоца нугӀлъи гьабураб жоялдаса дибирас гьабураб хӀукму биххизе гьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, нугӀзаца нугӀлъи гьабунанани цо чияс жиндирго чӀужуялда хабабго цӀар тӀамунин абун, ай чӀужу ятӀаюлеб куцалда цӀар тӀамунин абун, яги цоцае рачине хӀарамаб гьарулел, гьеб гъозда гьоркьоб букӀанин абун, дибирас гъол рос-лъадиги ратӀа гьарунани, цинги гъол нугӀзал жодоца гьабураб нугӀлъиялдаса руссананани, ратӀа гьарун рукӀарал гъол рос-лъади дальшеги ратӀа гьари даимлъулин абун, нугӀзазда тӀалъулин абун, росас гъол ритӀухъ халлъун гьаричӀонани, росулъ гӀадат бихьараб магьариялда рехьараб, гъозда гьоркьоб никахӀ букӀинчӀеблъи, ай гъосул чӀужу гъой йикӀинчӀеблъи чӀараб мехалъни хутӀун, гьеб мехалъ бецӀизе кколарин абун нугӀзаца гъо росасе щибниги жо, щегорелъи гъоз гъосие щибниги жо борчӀизе гьабичӀеб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو رجع شهود مال غرموا للمحكوم عليه البدل بعد غرمه لا قبله». БоцӀидалъун нугӀлъи гьабурал нугӀзал жодоца гьабураб нугӀлъиялдаса руссанани, ай гьав чиясда тӀад гьагъасе кьезе боцӀи кколин абун нугӀлъи гьабунанани, дибирас хӀукму гьабун хадусан, гьеб мехалъ гъоз жиндие хӀукму гьабурав чиясе гъолъул бакӀалда гъоб боцӀи бецӀилин абун, гъос гъоб бецӀун хадусан гъоб боцӀи. Ай дие хӀукму гьабуна дибирас дида тӀад гъоб боцӀи букӀиналдалъун, дица гъоб боцӀи бецӀана гъов чиясе. Гъодинан хӀукму гьабун хадусан, гъол нугӀзал жодоца гьабураб нугӀлъиялдаса руссана, жодор нугӀлъи гьаби батӀулаб букӀанин абун. Гьеб мехалъ гъоз дие гъоб дир боцӀиялъул бакӀалда цоги боцӀи бецӀилила. Амма дица гъоб боцӀи бецӀилалда цебе, гъоз гъоб боцӀи гъолъул бакӀалда дие бецӀиларила, бецӀизе кколарила. Дица гъоб боцӀи бецӀун хадусан, гьеб мехалъ гъоз дие гъолъул бакӀалда хисун кьелила. Ай, дибирас хӀукму гьабун хадусан, гъол нугӀзал жодоца гьабураб нугӀлъиялдаса руссананани. «وإن قالوا أخطأنا موزعا عليهم بالسوية». Гъоз гъоб дица бецӀараб боцӀиялъул бакӀалда дие гъол нугӀзаца бецӀилила гъоб боцӀи, жодоца абунанигицин, жодохъа ошибка ккун букӀанин абун жодоца гьабураб нугӀлъиялъулъ, всё равноги гъоз гъоб бецӀилила дие, гъозда тӀад гъоб бащад гьабун бикьизеги бикьун. Ай, гъоб боцӀи дица бецӀараб, дие хӀукмуги гьабун хадусан гъол нугӀзал руссарал, гъоле гъоб боцӀи гъол нугӀзада тӀад бащад гьабун бикьизеги бикьун, гъодинан гъоз гъоб бецӀилила дие боцӀи, дица бецӀараб гъолъул бакӀалда цогидаб боцӀи. تتمة. قال شيخ مشايخنا زكريا كالغزي في تلفيق الشهادة. ТӀобазаби бугел гьаб, нехер машайихзабазул шайихас абунил, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул мугӀалим Закариял Ансарияс абунил, Гъази абулев гӀалимчияс абураб гӀадинан, кӀиго чияс гьабураб нугӀлъи дандабиялъул хӀакъалъулъ. КӀиго чияс гьабуна нугӀлъи, гьав кӀиявги чиясул нугӀлъи данде гьабун, гъолда гӀамал гьабулеб букӀиналъул хӀакъалъулъ абунила. لو شهد واحد بإقراره بأنه وكله في كذا، وآخر بأنه أذن له في التصرف فيه أو فوضه إليه لفقت الشهادتان. Зайнуддинил мугӀалимасул мугӀалим Закариял Ансарияс абулеб буго, цо чияс нугӀлъи гьабунанийила, гьагъо Заид мукӀурлъанин абун жинда аскӀоб, гъо Заидица ГӀамр вакил гьавунин абун лади гьадинаб жо гьабиз. Гьанже цогидас нугӀлъи гьабулеб буго, гьагъав Заидица ГӀамруе изну кьунин абун гьагъаб жоялъулъ гъос гъолда тӀад хӀалтӀи гьабиз. Вакил гьавун вукӀан абулачӀо гъос, гъоси изну кьун букӀанила гъолда тӀад хӀалтӀи гьабиз. Яги гъос нугӀлъи гьабулеб буго, гьагъав Заидица ГӀамруде тӀаде гъоб иш гьабизе иш тӀадкъанин абун, гъосде тӀамун танин абун. Гьеб мехалъ гьагъав кӀиясго гьабураб нугӀлъи данде абулела, гъолда гӀамал гьабулела, къабул гьабулела. لأن النقل بالمعنى كالنقل باللفظ, щайгурелъул, магӀнаялдалъун нугӀлъи гьаби, магӀнаялдалъун накълу гьаби бицин. Гьеб бугила рагӀиялдалъун нугӀлъи гьабиялда рехун, бициналда рехун. Цояс цогидас гьабураб нугӀлъиялъул рагӀиялъул магӀнаялдалъун бицанил. Гьелъул гъодинан рагӀиялдалъун бицараб гӀадинан букӀиналъе гӀоло гъоб кӀиясго гьабураб нугӀлъи данде абулела, гъолда гӀамал гьабулела. بخلاف ما لو شهد واحد بأنه قال وكلتك في كذا، وآخر قال بأنه قال فوضته إليك. Гьеб жоялъул гӀаксалдайила, цо чияс нугӀлъи гьабунани, гьагъав Заидица абунин абун, дица мун вакил гьавунин абун гьадинаб жо гьабизе. Гьанже цогидас нугӀлъи гьабулеб буго, гъов Заидица абунин абун, дица гьаб иш гьабизе дуда тӀаде тӀамун танин абун. Гьеб мехалъ гьел кӀияцаго гьабураб нугӀлъи данде абуларила, къабул гьабуларила. أو شهد واحد باستيفاء الدين والآخر بالإبراء منه فلا يلفقان، انتهى. Яги цо чияс нугӀлъи гьабунанани, пуланав чияс жинда тӀад бугеб налъи тӀобазабунайин абун. Гьанже цогидас нугӀлъи гьабулеб буго, жиндие налъи тӀобазе кколев чияс гьагъав налъалдаса вацӀцӀадавунин абун. Ай, цо чияс нугӀлъи гьабулеб буго, дица дида тӀад бугеб налъи тӀобазабунин абун. Гьанже цогидас нугӀлъи гьабулеб буго, дица жиндие налъи кьезе бугев чияс дун вацӀцӀадавунин абун. Гьеб мехалъ гъов кӀиясулго нугӀлъи данде абуларила, гӀамал гьабуларила лъугӀанила. قال شيخ مشايخنا أحمد المزجد: لو شهد واحد ببيع والآخر بإقرار به. Нехер шайихзабазул шайих АхӀмадул Музажжад абулев шайихас абунила, цо чияс нугӀлъи гьабунанани, гьагъас гьагъаб жо бичанин абун. Ай, гъос нугӀлъи гьабулеб буго, дица нугӀлъи гьабуна, хӀакълъунго пуланав чияс жиндирго лагъ мисалалъе босун пуланав чияс вичанин абун. Гьанже цогидав чияс нугӀлъи гьабулеб буго, гьагъав чи жинца гьагъав лагъ вичанин жиндирго пуланав чиясин абун мукӀурлъанин абун. НугӀлъи гьабулеб буго, дица нугӀлъи гьабуна, хӀакълъунго пуланав чи мукӀурлъана, жинца жиндирго лагъ пуланав чиясе вичана абун. Гьединан нугӀлъи гьабунанани, أو واحد بملك وآخر بإقرار الداخل به لم تلفق شهادتهما. Яги цояс нугӀлъи гьабулеб буго, гьагъав лагъ, гьагъав пуланав чи бетӀергьанаб жо бугин абун, жинца гъов лагъасде дагӀба балев, мисалалъе босун. Гьанже цогидас нугӀлъи гьабулеб буго, жиндихъ кодов гъов лагъ вугев чи мукӀурлъанин абун, гъов лагъасде дагӀба балев чиясе гьагъасул бетӀергьанаб лагъ вугин абун мукӀурлъанин абун нугӀлъи гьабулеб буго цогидас. Гьеб мехалъ гьеб кӀиябго масъалаялъулъ гьагъав кӀиявго чиясул нугӀлъи данде абуларила, гӀамал гьабуларила гьелда. فلو رجع أحدهما وشهد كالآخر قبل، لأنه يجوز أن يحضر الأمرين. Цингийила гъов кӀиясулго цояв жинца гьабураб нугӀлъиялдаса вуссанани, гъовцияс гьабураб гӀадинан аскӀин нугӀлъи гьабунанани, ай, кӀиго чияс нугӀлъи гьабуна цоцаде данде кколареб куцалда. Гьанже гъов кӀиясулго цояв нугӀ жинцаго гьабураб нугӀлъиялдаса вуссана, гъовцияс гьабухъего гьабуна аскӀин нугӀлъи. Гьеб мехалъ гьесул гьеб къабул гьабулила, щегорехи, гъов нугӀлъи гьабулев чиясе жив вачӀине бегьулела кӀиябго ишалде, ай, жив жиндаса вуссараб ишалдеги, жинде вуссараб ишалдеги гъов вачӀине бегьулеб букӀиналъе гӀоло гъосул гъоб къабул гьабулила. Аллагьас нехее Тавфикъ кьеги нехеца гьабулеб нугӀлъи хӀакъалдалъун, битӀаралдалъун гьабизе, Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, цо бетӀер соризабулеб гӀадинаб бакӀал букӀиналъе гӀоло, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.